Ti pasa tuto coso? Se giustifica coso. No riusciamo niente. Marco! Marco!